Maupay nga patron, Barangay Bugtusan, Las Navas, Northern Samar. Adikit po niyan sa Barangay Bugtusan para hikulwan po an kanra kapatronan niyan nga adlaw. Kabaysay po sa kanra banderitas, didi po banda sa kanra yaon chapel. So, damo po an mamaratron. Katima san Barangay Roxas, ini po an masunod nga baryo didi sa Las Navas nga nagseselebrar san kanra kapatronan. An Barangay Bugtusan po, an gin-aagian po sini niya ngadi, pakadi sa Bugay, diretso la po iton siya nga kalye, diretsohon mo la an masunod-sunod nga barangay nga imo pag-aagian, an Barangay Bugtusan, Las Navas, Northern Samar. So, kitaan ta po ini nga video, lalong-lalo na an adto sa harayo nga mga waray pa kauli, para po ini sa iyo, sugad man liwat san mga taga didi. Shout out ngay-an san amo didi mga ka-district teachers. Aadi an si Ma'am Dorothy, taga didi po ini siya. Shout out, Ma'am Do. Sa mga taga Barangay Bugtusan po, do not forget to follow, like, and share this video po para mas damo pa po nga video an iyo mahikulwan nga mga sugad sini. Para po ini sa iyo, enjoy watching, ngan malipayon nga patron sa iyo ngatanan. Adikit dapit, oho, daramo an sarakyan nga nagpakaparada. Wow, di ba? So, yadi na kit banda sa bawbaw. Kulawan ta an mga bubong, kay igche-check ta kon hain dapit an daramo pa an tapgas. Charot. Oh, ayan. Yadto nga dako nga building, iton po an kanra. Wow, kabaysay po son nga project yadto nga iyo hikulwan nga dako nga building. Iton po an kanra magiging covered court. Kaupay, ano? Mayon sira siton project. Mga dako, ura-ura, hipid la liwat siya sa eskwelahan. Kaya dako an benefits, diri la an baryo, pati liwat son an school. Yadi na kit dapit sa nearby barangay, chadto siguro Lourdes iton nga aton hikukulwan. Kay mao man yadi an pero harani nga baryo. Ayan. So, adi kit dapit sa gawas la gihapon, ato gintinan-awan an sige an kaagi nga mga patronizer nga pareho sa ako. Di ba? Nag-enjoy ako kasi sini didi dapit na kanra siya nga banderitas. Ngadi naman kit dapit san Sigad. An kanra highway. Yan, nag-enjoy liwat ako sini dapit kay pag ini an mapapansin mo dayon in tisulod ka sa kanra barangay, ini siya nga mga flaglets. Masar ini po siya nga mga flaglets, as in, nakakapaghatag po ini san karisyuhan san sayo nga baryo kon nagselebrar san kapatronan kay iton pala, parang welcoming na an kanya dating. Positive energy dayon siya, nagwawagayway, kay sobra nga mahangin liwat. An san pansinon ta, sayo san ako napansin bilang sayo nga farmer liwat, nag-enjoy ak pagtinukod sini didi nga kanra pasakay kay nakabat-ang, di ba? Siguro, daramo sini didi an kanra naani nga paray kay pag binat-ang an sayo nga pasakay, damo man liwat siton an nakukuha nga paray. Ayan, di ba? So, chadto liwat nga nasimang nga dalan, tikadi sa ato right side, mao po iton siya an dalan nga gin-aagian pakadto sa Barangay Lourdes, Las Navas, Northern Samar. An ada nga nasimang tala. Iton an dati nga agian. Kasi mayaon na yana mas halapad nga dalan, huro-harani na ngadto sa Barangay Bugtusan. Ito, no, ho, yadto in dalan. Iton siya an dati nga dalan, pakadto sa Lourdes. So, yan, no, tan-awon ta an pasakay harin. Ngadi an luyo ngadi diri ginbat-ang. An iton ngay-an nga dalan, pakadto po iton siya sa Barangay Bugay. Iton, pa-Bugay iton siya or pa-Navas. Yadi man nga dinhi an Bugtusan, Las Navas, Northern Samar. Una ko sini ngadi nga paka-witness san kanra patron. So again, mga viewers, do not forget po to follow my vlog, Aiza Irene Cubaro. An ako man po official page, an ngaran Lagalag Vlog, pati an YouTube channel. Salamat po san iyo support, san pagtan-aw, ngan san pag-follow, lalong-lalo na sa comment at share. Di ba, kabaysay tiyan nga mga flaglets. Mala ito, nangunguya. Nangunguya nga hala na, pamatron na kam. Kay damo didi an amo katimahan. Suds iton an datingan niya. Welcoming. O, balik it ngadi sa baryo. Tan-awan ta kon pira nga scooter an sige an kalabay. An Barangay Bugtusan liwat, harani ini siya sa salog, mao nga sayo liwat siya san ginbabaha layon kasi sakop sira san Hinaga River. Mao nga, o pag bumaha na ngani, or dumako na an uran, an Bugtusan, baha liwat iton siya dayon. Ig-shout out ta gihapon si ate nga ito si haon nga sige an kanta, di ba? Shout out sa'yo, ate. So, ayan, Barangay Bugtusan, malipayon nga patron sa iyo ngatanan. Pag-enjoy ka, hirot ngan likay gihapon san sobra nga taba kay kapaso san panahon, ano? Inom dramo nga tubig, katima kumaon. Malipayon nga patron sa iyo ngatanan. Maglipay kam, kay bangin mayaon kam pa second night niyan, diri la ak sure. Enjoy, enjoy, hirot ngan damo an tubig an inuma kay uho, mapaso an panahon. Thank you for watching. Again and again, do not forget to follow, like, and share this video. Thank you and bye-bye.